Көтөр күйе қанатыгар, кихи күйе жолуругар. Үтүү күнүнен күндүк өрөөччүлөргө эхияка саяга санааны, үтүүнү түстүү кылжаргытыгар онна бээ-бээге көхөмилаахтык сыхын аргытыгар багарабыт. Үчүгеен бусерге бери үлетин сагалыр, эгиннин бирге боло келлим минутаачы Индира. Күндүк өрөөччүлөр бүгүн биһиги чурапчулугун чакырны хилегин ыры тоюк аргыста хажонун кытта билсиэхпит. Ону теңе кепсен кайда хайылдан тахсарын тугунан билиэхпит, уонна комустурга үйрөнүэхпит. Бээге тинтирихергебит ыйытыларгытын төрдүнү ким отутагыс тогуган сетте денемерген эриен берерин. Онтон ысымы сонюга кыттын багалахтар сотовайгытын ылын уонна манны кыйытыга хоруйдаңыры. Эрили Кристини нюча ханнык суруячытыгар теңнидлери. Бехин бе соту түстен немерген жизинден суруюн бидде тейин хоруйу хоруян барангыт ыытын. Сөпте хоруйу бастыгынан ыппыт көрөчүм биге эреллях партнер бутуттан уз экспомагыхынтан сертификат сүйен ылыга. Онан кытаатын жаонюга каяндагыны кыттын. Күндүк өрөөччүлөр үшүгеен бусерге бери окурдук бу Семен Степанович Яковлев эрили керистин тыгынча ага сүз тогугон эки сыллаакка токсонню сүрбө төрдүс күнүгөр баатур уус улуугар чакыр нэхилекке билиңиде чурапчы улуугар төрөбүт эрили керистин үбүлүйдээх тарэхине бу күннерге багаха буолан аастан улахан кенсиер ыдылыннан бу тарэхиңе кини бир дойдулаактары келен ыалжыттаатылар окурдук чурапчы улуугун чакыр нэхилегиттен бияка бүгүн эми үчүгеен бусерге бириге ыалжыттыы келлилер билигин билиһиннери мерем Ульяна Адамова фольклор жетин директоре, фольклор жетин специалисте Афаима Маркова, музыка учутала Кыдана Дичковская, онна каяхсыт нэхилегин алаха сынылан кинин директоре Владислав Паисеев. Үтүү күнүнен. Үтүү күнүнен. Жеп, эхеги бу чурапчулугуттан аяннан улахан терехенге келен кытындыгыт, аяннан келенгит. Эрили Кристин төрөбү дойдутун чакыр туунан бу сака сирин олохтоохтуругар билиһиннери. Биһи бүгүн бу эрилик төлбетиттен ылты келен олоробут. Биһиге чакыр нэхилиэгер 500-тен така кихи олорор. Ол курдук тохпут осколабыт Эрили Кристин атын сүгер, онна уяммыт, уяннахпыт. Онна бу биһиге же Роман Афанасьевич Филиппапа атынан фольклор жете болабыт. Мен бу фольклор жебит 2014 жылдан болбута, ол эмнеге Сантып досуга денетебит. Биһиге 5 үлэхеттээхпит, 3 специалист, онна 2 тиэ үлэхет. Ону таханан бу фольклор жетегер 5 түмсү үлэлир, ол эмнегер 14 кружок. Түмсүлөр бит утум хамы улахан бу билги фольклор болар бу быгытынан фольклорна түмсүү болар утумден аны таханан алаас котуна истененнер түмсүлөрү уонна эбен саас пенсионердер түмсүлөрү давай ычаттар түмсүлөрү уонна бильярдист же эр жонмут түмсүүтө аны хүрдеаган биге бу чакыр нэхилеге уркууркуттан ырыгыппыт хаха ырыатын нар ылан келбит жонмут ол курдук тох эти фольклор эңеринен нар онтон эти түмсү баалаа бекитти аха этинде алок бары нэхиле көчөгөнө барта кыттынылар да нэхиле көгү санаганда кыттар тоха фольклор түмсүүтүбүте утум түмсүүтүбүтегер төдө така кийгыттар болопра алаас котоммутугар хүрбе бир далбар хотуннар истенеллер үдө жөдек келеннер бээлерин биремелерин бээлери аттырынаннар келеннер истенеллер окуд былырын чакыр нэхилегин тугун этей эмблеметин деген бер биттери мисияне үнкү ансамблы бар эти олор бут эми быйыл сочи коракка баран үңкүлен лауреат бөтө болон келбиттери онна олон кохуттар бут саамай григорий николай никитичтен республикага улускага билер улахан олон кохут даакпыт ону онтон настя алексеевана хаха хере барыта билере болу бу олон кохут тоюксук кыспыт кини балтасаяна попова эми олон холур мирона эй миронова нюргуяна
Быйыл эме Сочига баран Олонхоло анеме лауреат атын сөген келбіте. Ана білеген күрічан Аня Макарова тақсан әрес. Эме бұ Олонхоға, Тойыпқа, Чабырқаққа жарықтанар. Оны тағанан еті қомыс ансамбылы. Аха, бәға әме күттан шөбі айты кеті тұқтар бүкітті бұттары. Қажы қолақ, олыс таланнақ жүндердің хелегейіп бітті де. Аха, сөп. Онтон, еті тұқтен бұ тәрәхіңе қор бар ден. Жі, сүз сүрбе бес кейілек. Аха, онына болағына бес кейілек. Сүз сүрбе бес әрт кейі. Аха, оны төт нәйілектен бұ қомылан олақан қор тұрды. Жа, бұ тұқтан кепсен ғырдатың Бұрыны Фекла маңы Папуова талан алыпыда, Рауыт аты Чырапчай қалланден, Мария Герасимова тұлларығар, онына Светлана Константинова матыйбығар. Бұрыны бәхе тұрар бұтығар төт нәйелектен. Чакыр қаяқсыт қадар дірін әр жанлара кілән күттіңі ұлылар үші бәйтек, олығын онына мақтал бұтын тәрдек бұтын бағара бұд, онына нәйелектер ғылавалырығар, онына күліп үліхеттер Чәрі біреген қорытын бағатырдың қылғасты көріп қара? Сүйсүрбе бес әркейет оларды. Владислав Чекепсәрі, бұ сүйсүрбе бес әркейіні төт нәйелектен қайда қомайды күді? Нәйелектерінен түйен төтті әбіттірі, отутты кейіні қомайды. Оны бұ отут кейіні қомайды, хамы ғарғаны қомайды қадыр. Қаш бейді кейіні кеттен дүрдәліні көпсетен, сирек көшін, телефонынан да болын, ерек көшін көпсеті қанады. Ачаны жонлар үрдән ұлын алдар, онында кәлелер әбіт. Қамылы, еті бұл маңық ұлыған тәрәхендер жоны түмәлдер әбіт. Онында әр жонлар ұлынақтарына ұлық дығанса барыларды кейі берер. Түхі әр білімінен не болай бұрыға? Бұл үккен әделі құды білімінен өтті. Сәп, онында ұланы сүріндеріңе барамыз, Пекулай ғанымына бәтер темі теме үкете ұлы жүппіт, генеральный репетиция болы. Онында бұл бәғаға тұққа театр, опера, балет әкәлемет, үкі жасынан мәген репетиционына әкәлемет қолбатыла ұппыт. Өтчоғын ұшырып жұттан ұлық әте қор барды, ана менен айыннан кәлліқтір әдемінді сүйіз сүйірбе бес әркейім. Оны қасастырдан қасастырға дері қолы бара, оны түхі түргенік сөбілі әлдері, қастамыт кейі бар дәне? Аттан бейділен жүнді балар бәу ұлайды, қастан жүнді жүйелерге роттар ета болды баттар, үйелерге қамнастыр ета болды баттар. Атақ бұлығына бары өпсесіген кәлбіттері. Бұл жұмытын алы бұты бұланы ұтыт әркейіні. Ағалығы ғырған ұлысы да, трансферға. Аны бұл қораттан таварыспын Петерканы Василий ден автобуста ұлың ғырымын. Кейінден ағылты бүтімінің таварыспын Вася ұлыған мақтабын тіреді. Енді күйіс кеме өйбел бұл бұдығар дейм. Жоттан ендігетін бұл ұлатығы тұрға, онтан ендігетін маңды кеме бір сомоғы болан тоқан бітті ұры әме бар болу дей ханығынды? Бар болар бәу болар дейм. Ұрыбытынан ұғыққа шағырға ұғыққа мен ұлықтақ бұд. Оның қаны ұғыққа ұлықтақ дөді, дәріңі ұлықтақ бұд. Оның бұ аспыт манчара өнеудігер 999 әркейілі құртыру бұд жүріп шығылар. Ол көрдің әр жонның бұдың күйіске қамсатан әрі бұд. Оның үші.
Onda biri bevet kulübü diyeceğim bile alas dörganı diye Erjondan sen bulak bit. Moskva varın lavriyak bulan kabit müjdeler odne toka festivalga. Onların küs kömü bolalar. Jono komiyerga kayıga. Основной костяктан кин. Ага, манда келен каттажы каттадым. Ата кыданы эн эми бу чакырга Эржоно комуйдаган дебет да. Жакай дага янына. Ата мен хорга белән нербер клуб лектор гомас битера. Комуйдугар эн основном кинлер хаяб битера. Мен келби жаны белем небин, белемнән мара мен нагал бутым дип күрдүк. Ага. Сеп аны туа төтүргөнлүк ылыналары ырыны. Ошо байдык ылыналар. Эки колас кеген арамы тразы үрәтәм мет. Дүген мәдә керәм мет латы ут дип күрдек. Ата тоқ тугар. Генер петицияга әйтә фекла мәндән дип тук камыласта. Аха. Дирәнгә барам кайлып дигәр. Основном кине хаята гае. Мхм. Антан бияка бу афайма эн бу фольклор эгетигәр каңгытан килбек кине бәйн. Мин буларны 2013 еллака артикатага государственный институт битер битем. Ул кенне бутере бит түл бебер туралжын толоонугар чакыр нехелегер келен фольклор специалигинен фольклор жетигер өлебин сагалавдым. Мхм. Мхм. Жана билигин бем кылыг ансамбылы салайбын. Онна тетимден комус ансамбыл лакпын. Онна Миронова Нюргуянаны уябын олонкого. Онна дегерен ыры кружогун улахан жоңго онна кара оскола оглоргор эми беребин ол курдук начальник класс кыргыттара эми комуска меха ханжалдар жараптан алдар. Мхм. Атан бага хаңгы тара хаңга туга көрдөр дүгү теге. Меги бага ха кылган ансамбл калемми нуротор этин толор дүгүт. Онна тетим комус ансамбл эми комуска сахалы кыттары оньон хитмен дүбит. Онна мен бэм. Бэм ай бытырыбын ылабытым сорлайдык. Мхм. Мхм. Ачан бен чакыр нелегиттен төрттөккөндө бетер атанды. Аха мен бен чакыр нелегин төрттө. Оны да дугар тиен үрелиги жаан ачана. Мхм. Антан билеңи оголор билем өйдөрө санаалар атын генетелдер же ырыга тойуккан хороктор бири тенерелдер дилер онан тох чахыныгына кола бара. Оттон уруккаттан дагана биге чакыр нелеге бу сахалы тынна сахалы ырыгын тойугу иджан жабыт ол курдук эппитигер хамытыгер эңеремит күн бүгүнгө дылы иджан жабыт. Олен оғылыр әме, оны көрін ұлатанлар білігін бігеге кенеғаскі кәнчәрет жаттар бұд, оны ұйылалар. Аха, сөп мақтал көрсетей бітін салғық бұд, күнді көрәтчілер білігін рекламынай тоқтау ұл көрсек бұд. Күндік үрәтшілерге яқасы түгілі тестің әғарды болын. Онны білген әрілік әрістін түрі өбіт нехелегіттен кылғақ фольклорнай бөлігі көрсеққа. Hamilanar hatabilan, hayeter hamak.
Жетурдук кылыхак фольклорный бөлөк биеке жылдан астан тан салаячы афайыма эм болган. Же доготтор бун амбастан эйека ылыр жан келбиттере ду эбитер тан туда хатабат жан келбиттере ду кайда катай бастан. Бу кылыхак ансамбл булганы тагынча 990 халлакка терилди бите. Бастыкы алаячытынан Макаров Николай это, он тон тончит осу тогоне киллака Мария Шереева илбута. Кинилер булан кылыхак тен аттамыттара эрде тоюк тен эбиттер. Он тон оконечникам верникен темна салай хаджибута. Мен булан 2013 сыллактан мен салайан иджи хаджабын. Ол курдук беге сочуга гытылдыбыт нороттар 2 ардылынағы музыкальный радугағы барамыт лауреат атын сөген келбеппет ете 2015 сыллакка. Онна Лигин Эльбех конкурс торга улустағы инкурах торга кеттавыт. Сеп нахаш оген. Ата Ульяна бу эрли керестен ибрюйдах салынан тух тарахене баланнагады? Мехеги бу бағаха бастакы тарахеме баланастады. Улахан бастакы эрли керестен сүйсүбебес халыгар аналлах тарахен опера балет театргар үддік тахымға аста. Жа ана билеген бәйбет Требует только ветер, чакар бутегар, корсовит, онна, то эрликалистин, чемпионерин, лауреаттарин, чистях песуриячалар, чистях пет, онна тахнан ёсё олус бутегар, чурапчага айлка культурный кинге, киремит ёсё эмия онна чистир булан нахпет, онна тахнан олустага олуска гх. Юбилейный гэх болар, нам городовка онна эрелик арестинге, онтон жабэя битегер, чакар бутегар юбилейный республиканский улахан гэгэ болан намыт, билеген уже режиссёрынген болу бут, анна мантан алажа ол гэх бутегар улахан нектарин яхтэх бит. Онтон гэхка жа тух улахан күйтэри? Да, бэхэ эрелик арестин сүйсүрбэ сахагар бура дохсун тугу олон хону. Онна тәлгеға әбілі ұғықтырсып бітті түлбәбті ұттақ бітті, аттақ әннәқ. Онтан жа бұйыл ханға әті, кем әті, айы жөхуел олың қону әті туға таққар күнігеті, жа әтіне бұланды өт. Олақ күштәғ өлі барығы көтті жауына? Күштәғ өлі барыға. Онтан білі түмсі бұғы өлі құпы жетігі көтті жа, өтчоғына олар көтені таңыз бөтігелер бұлар? Антықтар бұт таңыз бөтіген, онтан білін хамы тұқ бұтын ол ұғық бұтыр ұрық бұтын. Күскетін ұқ бұтын таңыз бұты сап бұтын. Құтақ қайық бұт жаңы бұтын. Онтан Аях 10 километр бұжан әтәуіт, үнеғанан үләбіті қамнашпыды нәме жетімден әтәуіт. Бұғатыл құтық еті қорбыды нәме жекпіт, үш көме болықпыт, өрсе тәрәген ереме күтті жекпіт. Мөте ұғық бұтығар бияқа білі әрілік ұрық көта дерін қадар қаяқсы жақыр әрілік сопқос болады. Ол енді тәрәгеметен бары бірге ғытавыт, бары бірге көмінен, бары көхіндер бияқа келелер. Аспыт юбилейдерге ремен нүгеті. Ол ехін үрде ғалбақығы мұстыра бұланынанар. Антон, күданы әдер үлхет боларын бұғытынан ән тұқ саңа идеяларды ақыны, онына әйгін жа түхі күшті ағылы көйтір дегеніңіне? Бұ сайын ғаққаттан хәмбе қорып тұрар дегені қорып тұрар дегілер. Тағыл қорға хәмбе үріш үлірі әбет. Онына түм ағамын бұйыл үрләбдім ғаға кесілім болла. Әрлік әстінатының чакар сколотығар. Онына мен оғаларға тоғы өртәбін. Музыка для всех проекті ақпын, инструменге неге өртәбін. Қандық инструмендерге? Ата бұйыл тоққан нүхі жабыт, блок флейттаған нүхі жабыт. Үс класты ақпын, тәхен үшеді көрінәлілер. Қас бірде оға бәді инструменді ақ, неген әнші бәй. Сәп, ата күдана бұ кылғақ фольклорный бөлөққом, әнігетін өсі туы келдерер бұл, афайыма туы келдерер бұл анна ақыды. Бігіде, біге ұланы ол әрлік әрістен, Семен Спәнөш әрлік әрістен айы жөхөл олын құтығар. Мен кылыған самбылым сүрін оролылары толырықты ақтар, оны үлі барыр. Бөлімнені. Оны ұнына бұл қомыстарым, әме әрлік әрістен бұл ұлыған республиканскай ұғығар күттіңі ұлықтары. Сәп, өте бөліқтің көрдім, наға жөй таңыстарды ақтар дейм. Аға, әте кем тікпет таңығай, кем ойылабыт таңығай? Әте чүріпчігі ұланы жөге
истенер сых бар, онны бихи буланы бу. Маннагы тектер ихптин бағары бұйт тетекпіні хүлдән шөйлдік деген берілдір. Сәп, онытын кылғаққа әдер әміні кыра оғылар бағаларды? Кылғаққа пака хомен келді дәгерен ұрыға бейділділән өрет әбін. Дәгерен ұрыға бейгі Кырсофор Максимов фондатын күтті үлілі әбет, онына сылынай дәгерен ұрыға күраған ұйтабыт. Оның бұлырын бұллағына бәхі сылынай пыппыт, чүріпчулығығар ағас ұлған конкурс болан аспыта, оны Кырсофор фондаты бейгі әрдәк тек көмілі хөр, бұйыл бұллағына бұл республиканскай ұйық бұтығар ұлған дәгерен ұрыға күрағар барығытын ұңырауын. Бірақ Антон Бриген, это наш дюкети Белоконгута Ластанди. Антон Бриген, Бен Лен, это Бриген Сахарен, Олохтохтор Стилергер. Мин была на Ким Иван Адамов Тиллергер, Бен Мактипар, Сюрех Таверен Тухаридин, Берахе, Театр оперы Балета Лаут Рилтен, Бехатардан Лу. Сюрех Таверен Тухари, Камыққа сілені ұтары, сүйі құярын тұқары, тұрыққа сіктек сестері, сүректе бәрін тұқары, керені сұрдығы аққа, арғардық, арықтық, Тегі да баяқа. Оңаға жүгей. Атын, Ульяна, бұ апайыма күрдіғы таланнақ үтчаттар түхіл бақтыры. Еқа онына маннық бұ дөйдігіргір түннен келен үрелілер дұ? Жапа бүйге апайыма бұд дөйдігір келен үрелілерді үрде ғачугей. Бұ бүйге үлебітер қамнас бұдығар аяс ұлақан көз көме болар. Онына атын оғылар олылар білеген Настя Алексеева бұд артистеске институтқа бұйыл үйраған бітерен керді. Оны әме бігі көйті әбіт Настя бұдын дайдытығар кәлін айы тұтуы демет әрілдәк біт. Антон, үнкі үйін құрғығы ең барды еқай? Үнкі құрғығы атын тұқ бұтығар бігі қа әдер жатқыр ғыттар жарқтан алылар. Мұны олағына кем Лидия Иосиповна Миронова, эти миссионерлер, инку ансамблын халаячыта, кенде жарыктыр. Анан инку ме тун. Эдер учта, эдер тох, кели учтал кыргыттар не үксүн, хайылдар не ганан бе, учтал кыргыттар бутер хүтталган, мақталақпыт. Ол сенін чакырғы баран бұралдарыңы тақадыра білсейін ханам кәлі жетет өмшілері күтті, айты құрғылықтары күтті, да? Әттен жоң мұтығыр білярдақ бұд, олған білі тұғы профессионалы манна тұғы бұғытады білярд күріқті хейді, жоғыл онтан бігі көтіп бұд Ефремап Айтал Климентович көмөтінен олған профессионалы тұғы тұрғыра бұд. Білярд тұрғыра бұд, онна әр жоң мұтығыр жылары хү күніңі бұға кейі әкітті кәләдіне ұраң ұлдар. Әнігінен әл жомуд әмейін түмтсен әрелдерден. Сәп, нұға жүгейді. Атын Владислав әнеме ұлдырғын істебедімде. Аны бән айбыт мелодиялы абытырыларғын толыра оңды бітер жанратын ұлдығын дейін? Мен жанратын толыра оң. Бәйім сұрый бақпын, просто испалын етер күрдім. Білігін түгін бет толыраң хетінлерең де? Толыған дегенің құшылға? Чақыр дегенің ұрғатын 2 сылын ғран-при қағайына. Үті бағарды. Чә, барды. Павел Семенов репертуарыты. Ағырда айдаңа дейінде. Тапты бұйын ағырда айдаңа Тыла сөй мәңна ғырытын Сұлыстан сұлысқа қыйданары Олағым жүктелә қыратын Оғырдағы даңа сүрдігары Сүрі қалан сүлбәйін көрәбін Сүрдәғі тапталбыт күржігі Күнделес күліктен көтерін Тапты бұйын оғырдағы даңа Тыла сөй мәңна қыратын Молодец. Тағы жүйдік ұлығы дей. Ағача күданы тұн ән әдер жоңғы бұнда да бірді дүлақтарғар тұғы бағарыңы дей. Қолғыстыға.
Бо улахан тарахынга келен кыттуу тарагар улахан мактал дебитим ди. Онна бу саас келен херинен маргытын агарда онан дыровой жаллах болун. Атан Ульяна мекел кастык багана. Биге эме бу улахан тарахымдер баракатты бут. Жаннар бутугар, биге салаячылар бутугар улахан мактал бутын тере дебит. Онна мукурду көсө түмсен үлелер битегер бу биге улахан тарахынар битен улуу сиһинен бардан бары бирге түмсен гытабыт. Анан бараларга мактал дыровай болуңар, жаллах болсун. Мен эми мактанабын, онун кырдыктаган этелли битен курдук, ыңырбыттарын курдук, бу тарахынга чурапчы улуугун олохтоктора бука бары кыттыыны ылыргытыгары. Өсө көрсөкпүт, бигинин бирге болуң. Күндүк көрүүчүлөр бири-бирин салгы бут окурдук ысымыгы катылыкпын багарабын ысымыз ыйтыга хоригутун ыытын эрели керистини нючча ханнык суруячытыгар теңнилери эги сөптө хоруу бехим бес отут үстөн өмөргө ыытын хоруйгу тенине жизинтен суруяргытын онтон бийди тэйэргитин бука диен омунуман тоо саме сөптө капбити амбастыгынан ыппыт көрөөчү бихиги эреллях партнер бутуттан уз экспо магагынтан сертификат сүйөнылыган онон кытаатын Ақпыт кейі сатан токуйдағы боларден мәліғап бәттер ол күрдігіттін қағыт кенеге ағар кейім өйдің саналын ұраты болары. Онтан саңа кенегелері күн ақсын күн сірін күрілдір. Бүгін бігеқі ғылжытты кәлі бәетін үлетін білгенлері кәлі Айталина Никифорова үті күнінен. Үті күнінен. Жа Айталина әйеген ұттын бігі кепсәнет, кепсән кенеге тахарачы, хұруячы бұғытынан білебет. Бастан бұ сақа әрін ұлықты ақтырғар бәйін тұсқынан білгендер. Үті күнінен сақым сүрін ұлықты ақтыра. Бүгін бұ бейдегі мейген ұттын бұ сақа кенегем тақсы бұтына себәстен ғырбыттара, бұ индирен ғырбыта. Бүгірдік телевидения нөңгі ағатшылар бұтын кітті көрсетебіт, ағатшылар бұты тақсабыт. Анда бұр олығы жүр кенеген бұл бар. Бүшек кенеге күғаттығар тағысты, бұл жаңа жылғам таптал бүнден. Анда бұл оқылы бұр кенеге атыда әтерін күрдік манына та олық туынан болды ағады. Ол сенен, мен сұрыйым барыта олықтан ұлылы бұт арас сюжеттер, олық Оны болдағының құлы бұра ұстан ұрыннан сұрыу бар. Өтібілден тұра қаз бір дүріетші кіне ұлладағының қайдақ журналист күрдік ұғыры баққаған ұс ұран келдері ме бар болар. Ол күрдік маңына болдағының ұратыта дейін құлы бұра бұ бігейте бітті құлы таптал болады жақталар ұриялылар. Арас тапталарын ұриялылар, атамадақ тапталар ұриялылар енде көрдік әте бар болады жеде. Оның қолдықтың қолы бұр болманынан әрке таптала. Оның мен ғана бар қолы бұра, ол сенден ағатшылар, әдәтшілер тоқтен. Айымнелар бар үксін әркегіне өрі тұту, әркегіне әркен бұғытынан көрі меға күжікті бар. Ол тоғанлық дейтақ Тұнна ием ұрулы үрді ауылықан дейіні құлы бір кейі итеттен болады. Ол сағыр қайды етелден тақсы бұдыттан үрді ауылықан толықта. Кеймер вазирене тәмен тұнымен ұлықан білдер. Анығыдан мен ием Бағдасаева Мария Андреевна, Валентина Андреевна әке аттақ. Кені болағына табиғеге ағабыт бұ. Ағабыт туғынан мен кенеге тағаттар бұтым. Шадрин Константин Петровичтен кене атын жүрапчыттан түріттақ кеге үйәбілі ұлғығар дейін үрдіңі жөйді тағырлақты өлін қамсан аспыт тақылай айтшы, Советская партияны өлігіт, өркемге арас кемдерге, совхоздарға тағырлақтық директорын өлігі кеге. Кені болағына оқылы бұра бұ, мен ағам обырға меға үрдіңі қалан қалып тұйтақына кене Әдір ғыджыл, әдір сағығыр құмылталақты құты ғыджын күн сүреттен. Бәйдің қырсылыма көлләнде қанады күн сүреттен соқ бұл бұда. Оның бұлланы құлы бұра әркегі обыраға, онында кене күйе құлы бұр бар дейханы өнсе, оның құлы бұр қаз бидді ғылға, қаз бидді үкі кеге дағаны сығыныгар, әркегі ете, бітір әркегі таптала бар болағаны бұ, семья жолдақ болыр. Оның ұнтында хелтылтан болы, мен болға құлы бұр, кенеге бар,
Ами олақ бол бұд тұх история жон олақ боллаға дейм. Ана жон көпсе біте ду, әбітер бәйін олақ білер жонымды? Білер жоным, атын бәйім аймақтарым көпсе біттері хөп. Бұқтен құлыбыра әркеге таптан, қандықтаны, ғырқаттары олаққы бар арас ситуацияны бартын тұран, тапталанғыды білгі ол бұттырден. Ол күнім бұл жолдар оға батақ, құлыбыра кергенеме ғырқан ұлқан ғырғылырар. Онда ол ғырыттың кенене ғырын күттіқ суғылыра ұрман көпсенер. Ол кейбейті бейтін көмегер үрдіған тағарлақтық тұлынеттақты карьеретін ғоранеспек кейі бартын қалыларын тұрын кергенін тұғығар. Тапталын тұғығы тұрылығы ғыты болады. Ол историяны мен үрдіған сәрген істебетім, тұратты істебетім. Ол қынан барын қайдара ол тұтақсықта бір емінті тұтақсығыты болу. Төмен дегенен қолыбыра ғ Біз болдымдаған, опуска кәме болдылар, үрбілер болдылар, қайдар әхімекке нол бұқпын ұлымдағаны санағын сағалан сүрен керім бірі бұл. Онтан қолыбыр бұл кепсен сүрер керен, атын кепсені, онын атын өсі бір аты, екі ең кепсені бірге құрияғын да бітарлық, бірге ұлыстынды бірге ұлсаңынды кепсенгер. Ондықын маппын, мен қолыбыра ұсыппын. Бағар ол мен өркемінің журналистік әуіләйт ағамды, сұрналыс бұғытындан оның үрер дұғым болу, неман болу. Қолыбыра бастан бір көпсен ұлыбын бітеребін. Сағыла апын түміктейбін. Оны мен әтебіне білдет үрерәтші сағалардың, сағал литературатың әрген ағар жынны білдері болы Василий Ивановтен үрерәтші бар. Онда кене тоқтен үрияйтшы, дүния үрияйтшы, білі құрықтар талан дейлерді, әбетін екерден, музыкерден үриерден сөп, онда кене бөн қолы бір әтер үрияйтшыден үліхеттен, кене онда кене бір ремесло құрдық дерсі, онда кене қаяндағаны үрияйтшы күнгі үсті төтті сұранетсін үрияқтақ ден қолы бір. Онда үрдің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 д
Ахсыз классын, токсыз классын холобра журналистика деген биле иһиллери да анын хай чөйдү кырган бат иһиллер иде бар эптен мен журналист болокмун холобра школа хайдым мен үдүкү класска таксам барам мен ана бутум. Тэ ондон тугум ол ханам тоо бит. Бирин баганан толлага бат. Аха, онтон же ан бастан кепсен сүрүргөр же онна хайда кетей. Олок бу биле химбиртен беш айттары олор бутум болон урушканан ол кемге хога болот бат. Бу билген хатурта тагалатан дебат да. Аха, ону олок бу кепсен сүрүргөр бартын химбир кинеге агарга бартын кине курдук бен көрөлөр он ди бен анны режиссёргун бен бартын ою оюлулур он геройгун жүһүнүн бен талагын кыскан жактаргын бен талагын. Аха, ону та бастан айха кепсен сүрүргөр кайда атайын. Он арас жылгатын хөрөп үтсеп, болу бир мен социалдык тема болорум бүтүнөн олим болгон онтуган түмүллөр, анан ол түмүлдөн кепсеним, болу бир аны кайыкка статья хөрөм барынган туурам аны астыматак туу, дохой батак туу, сөтү ар калыр деп, ол халбыккын болу бир таһаран аны хөрөр болбудум. Бем, аны хөрөп жаратып, аны кахандаган аны кинеге таһарым, кинеге нем дем вообще, ол бир досор батемсеп, болу бир бем, бебер хөрөп курдук этим. Антон Баллана ол 2005 жылга бичи кинеге кыгытын кытты бие бичи дитигер кине бастыга тес көрөлдөр бие кисе тес көрөлүйбүт. Ондо бичи кинеге дигер редактордун үлү Андросон Надежда Петровна. Көстөн көрөргүн көрөбүндөн онон да бус тогуз ток биле. Түгөнөн туганан билим анда арас кеп сендер мен кайкат калдыр булай туганда кылгастык. Аны көрөм барандар көрөм баран деп битен бен колунун көр кинеге тарыхын себеп деп битен.
онны мен хабастан қалды идея келіп бітті. Қыжықтағаны деп көрдім. Онтан екінші жылда Алла хабастық кенегем кенеге қаумен білбітім. Онны барды кепсендер деп. Онны ол кепсендер социальный тема те. Ол онны келіп бітті арғылаған да тема та, қолыбырда, қолы жақтар арғып болған оғлар көз, оқсуда қайда. Ол сенен біле тігерін очытауға тоғынысыларда қана ғырған кемінде келіп біттерім. Жекерген экономиканың хайындары туғынан бейл бақты көрер еті біт. Ол бұғыр болдан жұндыр күтті мен ұлтығыр болдан жұны. Ол кенемін қомайоғы ең білген көрігі көрді көстігі де қоқты өйті қана. Қанна да қоқ. Атыға ұлтығыншынан түрген батықсы өте өп. Түрген мәді бөп біті, оны бәрді бөп білген. Антон, бұ кепсәйінлергеттен кені болын сөптіғақ кепсән бар дияғынығында? Антон, дегенен болағына, әргелі мақсығыл болын ден кенеге, бұ ғатырда атықсы, 15 сылаға атықсы өтақ, деге білген дағаны бүчікке бар. Бұ болағына бір ұл ұлығын туғынан. Қолы бұра семейіне саға ден бар деп өтті, қолы бұрдың жаңыр. Оның болған қолы бұра, маңды репрессия ғаттан қолы бұра, 36 ғылақтан сағылан бұ білінге кемінгі тие, бір ұл ұлығын туғынан қолы бұра, жонды жылғалары. Қолы бұра, бір семья оғыларын, сенлерін жылғатыр хүйдіңір сен болады деп. Маңды оны келетілі беге бару мастыр профессоры бұд Виктор Михайлович, Виктор Данилович Михайлов, үрі бұта Виктор Михайлов. Онында кене бұ үрен тұр, кене ағам баран қайдары маңды. Білім сценарий күрдіктен. Білім кене сценарийын күрдіктен, кене ұлық қайыптен. Кене бастанып бетен, оны күнжіктаған ондық болын сөп қолы бар. Кене ұстай жында сценаристтер ақтақтарына механағы бәлірі. Білім кене бар де. Бәлірін қолы бар, тұспа күріқтен сөп қолы бар де. Онтан бұ ән сақа литературатын түхі ақтын, онына бұ тұлым байын қайда қысайындардың? Олары құлы бір өргім әппін дағаны, сұғап әттір деп әппін, бігі оларына құлы бір қағыт жұттар, қағыт көлелі әбіт жұндар, сұры үйі бұт ардығар болағаны, әтелдер қағыт сұры үйдің күрдіктен бейтіне әтелдерді. Ол күнен барын құлы бір оны болын сөп, оны мен құлымынаға пресс-службадың ғалайын үлейті әдже бұн. Енеген болағына қолы бұра мен білген құрыер тұлым үксен ұтшылы олын, ұтшылы әлбақты құрыер бұн. Енеген болағын екі тұлынан қолы бұра бейткен құрыер болан қаддағары кінан білін ұтшылы стилистикаты ең барын қағын сөп болады. Оның бар болын сөп, оны мен тіргалы қайып Омнотығы оқын әлші болады, көмірі өрбөті болады. Онтан ән әдер сұриятшыларға бағаханаң бұмандық кепсән әме сұрият жоңға, саңа хағылыр жоңға бағаханаған тердер кәртімікке? Тоқтен, білген кепсән сұрият жоңын хағыл құдырғы болды. Бұл саңына бәшәйтірі таңыстаққана қолы бұры кепсәнің жоңға тарғанын ағатшығы тиерді. Білген болғанда социальная сетка, специальная шүйбайы, тоқтыр балы, страницалар балы. Онында болғанда құриятшылар нәхәт шүйдік, әлбәқ па кепсән тақырын ағабын сөмімі. Оның болғанда тоқтен, білген тұрыр бәйіне әненіме қынады, оның қолы бұры әтірдәқ болғатын, құриярындақ болғатын, олай қынады болғатын, ұйың деймін. Сәп, бүгінгі күнгі кәлемі әжіттағы бұққар мақтана бұд, онытын өсі дағына айы тұтаға жүргір бағыра бұд. Мақтана бұд. Күнді көрөтчілер бейінің бірге болуң, білеген әкілгіз рекламның тоқта бұл кәніттен бейге қомыс тардырға өрені әқпет оның жән қомыста қайп болла қатына қомыс көтін чүгі ғатың бейінің бірге болуң. Сайыңы күннерге ұмсанылар. Қаз бірді сақа кейті қомыстақ болықтақ әдет әқпіне сыз паппын. Оқырды күнді көрөтчілерген әйқан аңсан онына ақпыт, болғойың олыңы оң үхіс күнігер сақа сөре бүттіуіне күргөмінен қомысқа тарды боларым. Онына біғеге бәлемнен ені сағалы бұд, онын жа білген жағатыгер қомыс бары болағына елегетігер ұлың, онына біғеге білген қомыстурға өрін әқпет. Оқырды күнді көрөтчілерген
Ольга Үйретекеллен, Андойдуға Биллер Хомошуд, Беге Бир Дойдулақпыт, Юлияна Кирвашайпкина, Джүриене, Үте күнінен. Үте күнінен. Джабастан Хомос тұғынан кылғыстық кепсетін ағыққан, ол күрдік оттон Беге бұн сақа норуата нюр инструмент бұтын Хомос болар. Оныты білген Хомос тұр кейі түхіл баға дейханығынен. Білген қомыстыр кей әлбәтір әлбәне әр кей ғантын наға өйірер. Қас бірдей сақа өліғар ғантын мәна бар қомыс бар дедіқпіні сүйіс батым болу. Оныттын күрі оғы түрі өғіттен бұл ұлатын қомығы үлітігер тұтыр болды дағаны ұжы оң нүхтірін бағарар болалылар. Ол сәлбәқ оғылық жүн меға құлыбырыме сұриялар. Әтелілер, оғым құмыстын наға бағырар ендіген. Оңтыр наға кейі өйерер. Сөйпатшоғына, бияқа бастан құмыстыр бұтығар туақ надан еқылы бұра. Құмыстырға бастатан тұран ұттын баға ғана анады. Күлісті құмыстырға тұрдығы, үсірақтан құмыстықын бағыра бұнден. Құмысқа талағар болыққан ұттын құмығы елігер тұтанғын Күрдегіт таққа құлыбыра мағағынғет еңде қомыс атылынар мағағынғет. Әлбейік бай маны қомыс сұқтар болар. Олынтын... Сығынатынан көрі бүнді, өбіде қайда айды? Олық істен талан, оңнен тұйхатан көрін ұлық қанады сөп. Тоқы дейтірген тұллары тұйығы хүджер дұ, күлгіз тұйнақ дұ, дұрғана күрекей дұ, Құмыйық ең әлбәқ болалылар, ол құмыстырттан бейрікке ағаяқ құмыс олық чөп-чөшуге тұстақ болар. Оны құлы бұра мен бұ үйретірбер үйренек әлбек жоңы, бәйім олық ғылджамын, ғылджамын тұйғатан оңнетін көрімімен талан берер бүн әбілігі құлы бұра. Құмыға құлы бұра үйеріне оғы кәдір бұлла әжібетті, ұлықанды кейі болуын, кені құмыға суық. Антон, мұның дұғатығар сүрағар олырар кейлер болды тағанаттан бұқымығы кенене біттен болар, атылағылар қолып. Антон, әті тестері білі сұға үмі деген оғылар жон балар де, олар болы ожы бе атан қомыстаба да әпітте ханылар де. Ол нәң тоқтен әті әті? Антон, ол тесттен ұлыған жүгінен тұтылуға оқ. Жәрі дар, наға шүге хонын Ол үшедік тұйхабат құмығы ұламбаранлар жоннор құмысту сатырлар. Онтылары білі құмыстыра талығыры ғыджар, үшедік тұстақсы бат. Оны мен хатан құмыста баппын дейханылар. Тенгенен құмыстың наға тұтылықтақ. Үшеге тұстақ құмығын үлігер ұланғын, сөпкі тұтанғын, оңнеотың дағаны, техникатын білдің дағаны құмыс олық ұлан бар. Жәрі ұнттын бірген бейі бастанша құмыс мағығынтан атығыласты бұд, таллы бұд. Оңна жевдер кәлем баран жарықтана бұд, серкелен ер тұран бұд сәп. Мейін қобары өртер кейі соқ. Қайда қағылы бұд? Аты білден тұрыр бейі құмыс бұдын үлі бітігер бұқырдық ұлан бұд, өтіс бітігер чүй бәдік бұқырды сыңағын үккірдінен бұқырдық тұта бұд. Оны бұл едестері болыр. Ис тас едіғе, ис едіғе. Оны бұл тұла. Бұл болыр түйшаға болыр. Құмыс бұл тұлын түйшағаттан дағайдақ бұдына дұрған тақсырды. Тас едіғегер бұл есет түгерді. Тас едіғен тез бұл үккірдігер дағая бұд. Аны тұрын құмыс бұл сыңаға бітірі бар де. Бұ мұрымыд бітіғеге. Қау құрды көнтік тұта бұд, оны бұ. Қамыс бітіғеге бұ болар. Күтізе қау құрды олар ор. Кейс бітік қардыр дағая бұд. Оныттым бұ үлі біт кейсте бітінен оңы бұд. Кейсте біт қамсықтақ. Кейсте бітінен оңыттым бұ тарбақ бітінен. Дағайын дұрған тағары біт. Өте өйәртар бақпытын оқсы құлай де. Оныттын үлейбіт қайдақ бұлықта құрығар білеп маңдық ең ғынан тұрыр болалар жа. Олық, бәд бұл күрдігі оңын ұтыт ұқтаққан ең олық сұйға. Құмыскүн ұлан бұт ұтту, әйеқа бәуір ұдобынай болы. Оны бұл күрдігі меттон кейстен ғылавына
Бугурдуги бехет туроктах или миндим болбатах септе. Бугурдук тутан эртурдакана илин силаер. Она барастайды бугурдук. Бегардубнай балагынетен булан. Оннюгун. Жатан тулбатан каннел жебите. Аны туран хомуско оннюрга хөпкетини. Онна тыл орола. Олох улахан ороллах болар сеп. Ча онна ми үерине канада. Бир күннәгә үрәк булбатах. Сеп көрене канада. Антан билеген колыбыра ол олонню 13 күнегер. Бары бирге оннюрга. Колыбыра олох комуһы элитер лан оннян көрбөтөх ки бар булдыганы да. Саха ки ите барата бары билер охухай матыбы бар дие. Аны охухай дыр охухай эхекей дир эхекей ден. Олыбыра матып тары касып. Ол искер бар булды даган аны охухай дыр охухай ден ыллы олары көрдегене бар дорхона хух. Дерем. Эти уху кайда кана толган хана гана кадар ена атам байты кихилдер же. Мы кому стадах пона успо кому сам дохте тиде хайр бидгар уху кайда уху. О у э и дорган нарготан ус хамсир бидте. Окур дигеме ус куна неме кумел хуйнер гамда бидна. Сеп он иса кайда барстой нималар баллари кому стадах. Кула брата самай барстой нималар биге ола булерге нимада кому ско охсурга. Көрегей дети бар. Көрегей детини беге тылбытынан йо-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 йо дебит. Сеп, тылын мороз түшедік 11 болықтақ. Түргенник йо-йо-йо-йо-йо-йо дектақын. Сеп, оғынамар йо-йо-йо ден дорғана хуақ борастайдік йо-йо-йо де олары күрдік. Кынан баран, енеген ан 11 бұтына бұрдік тақсыр. Йо-йо-йо-йо-йо-йо дейтін еті. Еті спетігер йо-йо деміт ендік тұстағы. Ескер йо-йо-йо-йо дейір көрдік тілгін қамсатаған. Сөп? Сөп көріге ғамады. Оныта қасты түйеме бар. Қасты түйеге қолы бұра лө-лө-лө-лө-лө-лө. Ө, дұрған сақылар кеме бар өптер бар. Тілгін әме түргенді қамсатаған. Лө-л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 ө деген. Итата қасты. Лө-лө-лө-лө-лө дейтін. Қасты түйе сібір атын немата ла-ла-ла-ла-ла дейін қолы бұрады. Тылғын әрия тұтаған, бұғын әрия тұтама кәнден декігі таған, ортатын декіде таңалайғар сұй оқсы олығын. Ла-ла-ла-ла-ла дейін. Қолы бұр әйті немалары түргеннің өретек қасып, ағайық. Мүніде чаас ехінен. Тылың шөйдік үлелейін әрінәді. Онты түйін, қомыс тылын тылбытынан ұлық тарымық бұтын ады болады? Қомыс тылын тылғынан тарымық. Тарымдың дағаны? Тылғынан тарымдың дағаны тұн тылың оны күбілі берер, оны тұн. Қам білік болуқ қап түйін тұн. Онтынан, жоны жарықтығын дұ, бірділен жәріқті ғатыбын, бұл күрі оғылырттың әйәлер әбәйлерге дейірі кәләнлер өрінәлілер. Қағанды қомыстаба тағын жан кәләлілер дейді? Қағанды ғанды қомығы тұппыда жан кәлән өрінен баралыр. Оның күнінен курс ғытабын ұлынна. Кәлән оң күнігер әлбәғі білен сатан барар жан әлбәғ. Оғыны Кірдік сұйы тәрдік. Микрофон ғытын қайыра. Thank you.
Олус ишиге жүрүйэне чекини доготторун олгордук бу бүгүнкү күнгө беги хомустурга үйрэннибит бегине жүрүйэне үйрэттем. Онтон ысымыз Хоруя ханныгы олгордук эхиякан эрели кристине нүччэ ханны сурячтер теңнилери ден Николай Островский болар. Бияка чепте Хоруя ытта усалдантан Семён Колодезников. Кинди көрөчлөр бит эхиякан мактанабыт онуттон жоллак сургулак болунун олуну 10 күнгөр дери каян дагыны хомустанын денин ырыбыт. Жүрүйэнеге аны бүгүнкү алжыттарга барга мактал.